Yan, ako nga po pala si Norman J.D. Garcia at narito para ipakita ang final output dito sa AutoCAD. Yan, simulan natin dito sa pag-save ng yung version ng gagamitin nito. Type nyo lang Ctrl S. Yan. Ayaw. Yan. Ulit natin ang Ctrl S lang yan. Tapos dito dapat is 2000 yan. AutoCAD 2007 L/LT 2007 DLC yan. Dito naman is yung name nyo, Garcia. Ito. Yan. Tanggalin nyo yan. .dol. Yan. Save nyo lang. Save. Tapos, umpisa natin dito sa drawing. Hindi yan. Saan na ba yun? Ito. Dito sa naka-assign sa akin. Yan. So, para maganyan, una sa lahat, check nyo muna kung nakatama yung millimeters or inches. Type nyo lang UN, enter. Then, millimeters yung gamit natin. Then, okay lang. Then, dito, gamit tayo ng REC, enter for rectangle. Then, click the left click. Then, drag sa right. Then, type D, enter. Specify 9,000 yung gagamitin natin. 9,000 by 9,000. Yan. Tapos, click nyo lang ulit. Bali, may, di ba nakaano yung kanina? Para makita mo ng buo, ang ginagawa ko is double click lang yung scroll ng mouse. Yan. Yan. Mapupunta ka na dyan sa buong box. Yan, para magawa yon. Yung kanina is fill, enter, polyline. Drag mo lang dito. Hanggang dito. Yan. Tapos escape. Yan sa kabila din, ganun. Pwede mo nang gamitin yung space. Kasi may command ka pang nagagawa, diba? Tapos escape mo lang. Then, para offset mo yan. Yan. Para i-measure mo muna syempre para sakto. Simula doon hanggang doon. Ayan. Yan yung measure niyan. I-divide natin sa 10 yan. O ngayon, kailangan natin ng CalQ. Open. Tingnan natin distance. Yan. 1, 2, 7, 2. 1, 2, 7, 2, 7.9, 221 divided by 10. Yan. Yan ang pang-offset natin ng distance na yan. Then, exit lang. O for offset. Then, i-type nyo lang to. 1272. 1272.7922. 7922. Then, enter nyo lang. Then, click yan. Then, offset nyo lang yan ng ganito. Yan. Hanggang sa makabuo kayo ng 10 space. 10 space. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, dito din sa kabila. Yan guys. Click nyo lang. Then, escape yung command. Then, click yung box. Escape nyo. Click yung box. Then, para mabura yun na sa mga gilid-gilid, STR. Then, drag dyan. Yan. Drag nyo lang dyan para mabura. Yan. Tapos, escape nyo na. Then, para makuha mo naman, teka, delete na natin to. Calculator. Para makuha yan, ititrim mo yung mga nasa loob. Gagamit ka ng command na TR, trim, R, enter, enter ulit. Then, gayahin mo na yung command na nandun. Yan. Pag ayaw masalik ng ganyan, ganyan mo lang, tas delete.
click mo lang tas delete pag ayaw matrim. Tas space ka ulit. Ulit pala, TR, enter, enter. Ganun lang ulit. Yan, tingnan natin para magaya yan. Dito. Tapos doon. Trim lang ng trim. Dito. May naiwan pa. So, hindi siya maselect. Select mo lang. Tapos delete mo. Then, TR, enter, enter ka ulit. TR, enter, enter. Yan. Yan. Trim mo lang. So, hindi na naman maano kasi isang straight na line na siya. Delete mo lang ulit. Tapos dito, TR. Pwedeng gamitin din yung space. Parang enter na din kasi yun eh. Yan. Trim mo lang yun dyan. Yan. So, hindi naman siya masiselect. Yan, hindi naman select, di ba? Ganun, straight line na kasi. Kaya delete mo na lang siya. Select. Then, delete. Delete. Yan. So, nagaya na natin ito. So, proceed tayo sa model layout. Sa layout 1. Then, itong box na to is delete natin. Yan. Para makabuo dito ng rectangle, type REC. Ganoon lang ulit. Click, left click, drag, D, enter. Yung sukat natin dito is 420. Then, 297. Yan. Tapos, click mo lang. Then, para makita yung buo is, pindutin mo lang ulit double click ng scroll. Makikita mo na ng buo. Then, i-offset natin paloob. Offset. Then, yung size niya is 15. Then, click mo yan. Paloob. Yan. Tapos, exit. Tapos, click mo to. Tapos, kung nakikita mo yung gitna na yan, i-drag mo lang ganyan. Then, type 5. Yan. Bali dito is yung space dito 20, 15, 15, 15. Yan. Then, sunod naman yan is PL. Enter. Simula dito sa dulo. Hanggang sa kabila. Exit. Escape pala para command. Tapos, offset mo ulit. Then, ang size naman is 25. Enter. Offset mo to. Pataas. Then, escape ulit. Tapos, PL enter ulit. Or pwede naman gamitin yung PL enter ulit pala. Yan. Then, dito naman sa kabila. Dito. Then, escape. Tapos, offset ulit. Type mo is 40. Yan. Dito, yan. Click mo lang ulit to. Tapos type mo 115. Tapos kusa na siya. Tapos side mo ulit. Yung mo naman is 150. Yan. Susunod, click mo ulit siya. Then type mo 50. Yan. Yan. Then escape mo na. Susunod gagawin is yan. Susulatan mo na dito ng mga pangalan ganon. Then para magawa yan, type mo command empty for mtext. Then, select nyo yan. Yan, gumawa ka ng isang box dyan, ganyan. Tapos, dito, type nyo 6, enter. Dito is, tag dito. Saan na ba yun? Ito, Century Gothic. Then, igitna nyo. Then, nakalagay dyan is BPSU. Enter, CEA. Yan, tas click nyo lang sa labas. Nandun na yun sa loob. Then, next naman natin is dito sa kabila. Empty ulit. Type. Drag nyo lang ulit siya dyan. Ganyan. Then, ganun ulit. 6. Tapos, Century Gothic ulit. Yan. Sa gitna nyo ulit, guys. Ay, maklik yung gitna. Century Gothic.
Yan, nakagitna na siya. Yung nakalagay dyan is finals activity. Then, yan. Ayan na guys. Then, dapat kailangan nakagitna yan. Click nyo lang. Yan. Ganyan. Tapos, next natin yung name. Empty ulit. Click nyo lang ganyan. Mali. Empty. Drag nyo lang ulit. Tapos, 6 ulit. 6, tas Century Gothic. Century Gothic. Yan. Dito, kailangan natin nandyan. Mas yan is Garcia dash Norman J. Enter BSEE space 1A. Then click lang kayo sa labas. Automatically nandun na yan. Then dito next is ganun ulit, empty, enter. Drag lang kayo ng box dyan. Yan. Tapos ganun ulit, 6. Tapos Century Gothic. Then sa gitna. Tapos ang nakalagay dyan is ICTE 0521. Enter AR JPA. JPA. Yan. Click lang kayo sa labas. Ayun na yun. Tapos, empty ulit. Ganun lang ulit. Gawa kayo ng box. Tapos yan. Ganun ulit yung procedure. 6. Tapos, Century Gothic. Sa gitna. Then, finals. Then, click nyo lang. Yan, di ba nasa taas? Click nyo lang. Tapos, ibaba nyo. Time nyo. Yan. Okay na. Tapos, dito naman, para malagyan ng kulay, kailangan nyo ng layer. Para maggawa yon, Command L8, Enter. Then, lalabas to para mag-add ng layer. Ayan. Kailangan natin ng 3 layer. Then, yung teka lang. Then, ayan, para pangalanan, lagyan mo ng ito, text, kulay, yellow. Okay. Ito naman, tayo mo select. Ayan. Border. Kulay, blue. Tapos dito naman is yung layer 1. Yan. Paper. Kulay red. Yan, okay. Tapos X mo na yan. Gawin mo, select mo tong box. Tapos yung paper. Then exit. Dito naman is select mo ito. Lahat ng kulay black na yan. Yan. Select mo yan. Tapos sa border naman. Tapos escape. Ito may natira pang isa. Kulay black dapat. Ay kulay. Yan. Yan. Tapos select mo yung name naman. Or yung text. Gawin mong yellow. Yan. Tapos gagawin mo naman. Pag-iisa-isahin mo yan. Ito ang buo. Parang isang likan. Gagawin mo is W. Enter. Yan. Tapos convert. Select point. Yan. Midpoint. Yan. Tapos select object. Select mo lahat yan. Then enter. Yan. Kung saan nyo isi-save. Yan. Millimeters dapat. Then
Save mo lang, okay. Yan na. Nakasave na siya, yan buo na. Then, ang gagawin mo ngayon is model block, ay model view. Enter. Then, specify mo lang yung point hanggang dito. Then, andyan na yung dinrawing natin. Then, MS para mapunta tayo sa scale niyan. Then, type Z, enter, S, enter, 1/100 XP. Then, yan. Then, para makaalis dyan, di ba, hindi natin, no? PS, enter. Then, ayan na. Ayan na mismo yung gawa natin. Yan lang. Then, Control S. Save na yun automatically. Yan lang.